KSA Hidipi Head Branch atum pen chepatirpi ponsi HSLC lapen HS ke-undun atum aphan karcho pon. Mahajan Sampark Abhiyan Bokajan Auditorium Hall along kepaman pon. Longle ehemphuvek atum pen compensation atangka kelongdundedet arat atum pen Dongkamukam ARO asai hem along pinpur alo kepajirdam. KAAC along BJP atum kangni pon ningkan isi kechok ahim MAC Kadom Terangpi pen kangthan pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Hidipi KSA branch atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Vosik niphai 13 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Hidipi Community Hall along HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho pon. KSA Hidipi branch amaiphu Thomson Bey pen kachepahemphu pon amei along chunbang Atul Tokbi pensi mei kephat alamthe jai pon. Labangso karcho pon amei along alu heman pen Dillai Higher Secondary School along a Principal Jyoti Teronpi, KSA Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng, dun amaiphu Sarmen Tisso, chunbang Desoi Teron, Mirjeng ME School along Headmaster Noren Teron, Hidipi High School along luthanbang Sosro Teron, Hidipi Bazar Committee achunbang Harlongbi Kathar lapen Hamphang asong along klembangphu Sing Timung atum chetongdun. Riso ejang atum mate non ove kimi atum lo kacharli alat non konma kethek la-ansi kethek ponji aphan bor-i pon nangji. Lapen kebi kethe atum aphan seme man pen chipi choi kacharli pon akenangsot pusi alu heman pen kachetongdun Dillai Higher Secondary School Principal Jyoti Teronpi pen than pajirmi pon. Ni mo lai ko. Ini thang lai te ni thang chingol thek nai. Bang ne nang on de lo, bang ke virdet te. Lang lu chok te thilo te virdet te lo. Sitame ye lai te kai da chinghon nai. Lapen ke kebi kethe pulo bang aphan respect pithek nai. Nai si kebi kethe aphan respect pithek pulo te tang tang respect long pu. Ni la ke sko la ka ta ni ni da de. First, you will respect to others, then you will get respect from them. Nangtum respect bang pithek pulo te la respect bang. No nangtum ni KSA long live! Student unity long live! Student unity long live! Check one. KSA Central Committee amaiphu Thomson Rongpi pen sitame non ove kimi mate lo kacharli bom ariso ejang atum pen sitame ove kachingki lapen raki ahormu pen chepahelo pon nangji pusi than pajirmi pon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. HSLC lapen HS atum aphan karcho program alangtum ke-un ajoine alangtum aphan hero pada felicitation alangtum aphan pilo. Bang ko-an dolo pini kita? Pini total 89 something dobom, like, kevang. Non la Hidipi area chot nelitum ke, tapi kevangve do-olang, karjulongle inut ta ini do, pusi karjulong. Lasi moning abang ke pamit thuchot, pamit thuchetpo ba pathi thumuchotpo. Nelitum ke matha abang ke karjulong lap, ante klempo. First division bang kedam atum abang khai do. Pini nangchetongdun first division ke higher secondary atum along 11 ne 10 ne apet. Anke class 10 atum 15 ne do. Anke the rest ke second, third asonsi. Anke class 10 abang highest percentage dak itum theklong ke lake 70%. Anke higher secondary along ke 67 point something do la, lalo topper atum abang ke dak. Ili jongsi Hidipi High School aphan jongsi puji pulo tangte chuning pen langdam pulote pining ke nangthukpiklo. Di chuning langdam pulote, neli chini ateng pulote 14% ne 13% ne anvet. Anke pining abang ke 67% nanglelo. Pining, you know, free coaching ta biponlo, nelitum 3 months batch ta biponlo. Laso 3 months along ta, you know, EM atum nangcherapdun atum do, Surjo Rongphar sir do, anpen akaprek, you know, klembangpi, klembang. Kedamtang Vosik niphai 13 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom Modi government pen ningkan 19 kechok Mahajan Sampark Abhiyan amei Bokajan Auditorium Hall along kepaban pon. Labangso along sitame lapu anat Bokajan LC angkang along pen prekjam BJP government atum pen kedengpon asai aputhak sitame chetham chimum pon. Lasonsi non kevangji MP kilik along sitame BJP aparty pen keklem kedam nangji lapen ansose kepangtang pon thu pen Modi government keputhot kachari long thuji aphan labangso amei along chethan chimum pon. আমাৰ এই ত্ৰিজনীয়া কাৰ্যসূচীৰ প্ৰধান লক্ষ্যটো কি? আমাৰ উদ্দেশ্য কি? সেই উদ্দেশ্যটো আমি সকলোৱে পেৰেণ্ট বডিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আঠটা মৰ্চাৰ নেতৃত্ব দিয়া কাৰ্যকৰ্তাসকলে এই কথাটো আমি গুৰুত্ব সহকাৰে ল'বই লাগিব। কাৰণ এবছৰ নাই, 2024 যিটো লোকসভা নিৰ্বাচন, MP election আহি আছে, আমাৰ কাৰণে এইটো এটা ডাঙৰ প্ৰত্যাহ্বান। Bangso Mahajan Samprajit Abhijan kepaman pon along aluhi aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Mukut Mahanta, MAC Kadom Terangpi, MAC Pabitra Rongpi, East Karbi Anglong District amaiphu Roland Killing, Mohila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha lapen danglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. মহাসম্পৰ্ক অভিযান জুন মাহৰ 1 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু এইটো অভিযান হৈছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ 9 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱা আৰু অসমত আমাৰ প্ৰথম 5 বছৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আৰু ডাক্তৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ 2 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱা তথা 7 বছৰ বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টৰ বৰ্ষপূৰ্তিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি এটা অভিযান চলাইছোঁ, যিবিলাক আমি কাম কৰিম ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোৱা 9টা বছৰ সৰ্বভাৰতীয় ভিত্তিত, যোৱা 7টা বছৰ আমাৰ ৰাজ্যিক ভিত্তিত, সেই গোটেইখিনি বিষয়বস্তু লৈ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ যিসকল কাৰ্যকৰ্তা আছে, আমি আঠটা মৰ্চা, যিটো মূল সমষ্টি বোকাজান, 16 নম্বৰ বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত ছটা মণ্ডলত আঠটাকৈ মৰ্চা আছে। আমাৰ ST মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা, কিষাণ মৰ্চা। Neli private member bill ta vanlo, lapen question tame neli la session dobom ahut hadi, neli arukon bom lasi clearly longle, lapen neli kedo ponji athema, mo pen neli speech along kata, the angbong mane isi katura inaiji Bharat Songbidhan along itu Article 370. Laso 370 ni ke Narendra Modi scrap hai ke, pulote itum Songbidhan along itu Article 244A ta nangpachun tu ke tu ke. Sabta neli contact kami lasi Narendra Modi Prime Minister kedo si Karbi Anglong arat akat ya hemprek kami BJP sorkar si longji pu bak neli. Sir, tangte Bokajan LA along MP scheme pen keklem. Dak ke non neli scheme hangdom le hai. Si kedamtang ke 2019 ke MP man same ningkan hini corona vang masi longledetlo, dormaha ta ave, MPLAD ta ave mati. Lasi non isi asapso ahap nanglelo. Lasi neli scheme hangdom lapen new guideline do je education lapen health sector along tong je. Si konat school ma nangli toilet kave ba classroom extend nangji ba library room nangji ba teachers common room nangji ba toilet avedet, running water avedet, ba ring well nangji pini lason pulote lasi neli la along tin ahomosti tin tame neli khobor enbom lapen neli receive bom scheme dengji ba non poisa July nangle. Nijang Karbi Anglong arlo Assam Mala scheme pen kedengpon atovar keselam ponbom along longle kave atumsi compensation along amen klangdun lapen longle kedovek mate patta kedovek atum amen keklangdunde mate compensation kelongdundedet aputhak pen non malom lamki sitame klangbom tanglo. Lapen longle ahemphu atum compensation kelongdunde atum dolo pangte tokjir alo nangpinoi pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame pherangke athengno ningje pon tanglo. Jongsi do pulote neliphan tokjir pen nangpinoi, ne action enpo. Non ako ke alongle kedo abangphu atum neli along vangvepin lang. Lapen ke neli arjulongle pin lang, netum longle dolo, netum Assam Mala kepon atovar along tangka longledet pu non ta complain avepin lang. Lasi jongsi mane do pulote tokjir pen do pulote labang ke neli action enpo. Longle patta kedovek atum pen sitame compensation kelongdunde arat atum an sitame compensation longdunvek nangji pu rat asai klembangphu Krishna Timung pen bor-iponsi kedamtang Vosik niphai 13 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tokjir alo panong pensi Dongkamukam Revenue asai hem along pinpur alo pajirdam. Pini nelitum Dongka Revenue Office along CEM sir advisor ateng pen je non Assam Mala Hinjika area along kelongle atum an patta dodong atum aphan jongsi longlelang compensation pulote complaint letter nangpini ajoine pini nelitum beneficiary do-an, pattadar do-an pen nelitum bang sirkep pini dak Dongka Revenue Office along ARO sir aphan nelitum pini complaint letter pajir ponlo. Lasi CEM sir aning thelo, labangso pini nelitum kasubmit complaint application abang bang sirkep akorte ingjir aphan seme compensation pi-un pusi ning thelo. Longle ahemphu vek lapen longle patta kedovek atum aphan jongsi compensation piponpe mate tangka longdunde le putangte labangso atovar nangpaselam longledetji pusi longle ahemphu atum pen choningri pon lapen pachini pon. Dongka area pen. Assam pen aso, ini nelitum alongle patta dodong dong atum kelongde pen ajoksi nelitum compensation aphai pilo, ARO along, lapen CEM sir atum ta, alangtum ta matha ponpo pusi, alangtum aphan ta choningri lo, lapen jongsi nelitum laso patta dodong pen jongsi apoisa, laso compensation, laso poisa nangpi thekthe pulote nelitum longle pulote nelitum ta longle abang ke mo pipi ke siksak upo. Nangsi nelitum ke siksak po. Athe nelitum ta pini apina kali, aphrang masi kedo tang alongle, aphrang masi kedo, hai phi phuan pensi kedo alongle pina. Ke patta abang ke nanglitum laso patta ke lake miyadi patta si nanglitum longdunlo kedi? Miyadi do, 100 do. 100 bhag do, miyadi do. Yan na do. KAAC MAC kilik Karbi Anglong angkang along sitame long 26 MAC constituency along sitame BJP atum pensi chepahai pon-etlo. Lapen KAAC along sitame BJP atum kachari ningkan isi kechok MAC Kedom Terangpi amethang asai hem along him kedok kangthan pon. Labangso him kedok kangthan pon ahut Sarupathar VDC a chairman Selarsor Rongpi lapen BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi alir acham chipidun. Birta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.